Iho akula lākou a hiki i kai o Keaʻau e hoʻomākaukau ana nā waʻa. Noho ihola nā kaikuahine ma ke awa, kali ana nō ke kāhea ʻia mai. Pau lākou i ke kau ma luna o nā waʻa. ʻAʻole naʻe kāhea ʻia mai. Iā lākou i hoʻomaka ai e holo, kani akula ke oli a Mailekaluhea penei. Kuʻu kaikunāne kapu, lani ʻihi kapu o ka manawa e huli mai, e nānā mai i ou mau pōkiʻi, i nā hoa ukali o ke ala, o ke alanui, ala iki, o ka ua hāʻawe kua, me he keiki lā, o ka ua hoʻokāmūmū hala, hoʻokāmūmū hala o Hanalei ē, pehea mākou ē? I hea nō lā hoʻi kau haʻalele? Haʻalele ʻoe i ka hale, hele ʻoe i kau huakaʻi, ʻike aku ē, ʻike aku i ka maka, ka maka o nā mākua, aloha wale ē. I loko o kēia oli ʻana a Mailekaluhea, ʻaʻole naʻe i maliu mai ko lākou kaikunāne, a hala akula lākou lā ma nā waʻa. Noho ihola nā kaikuahine, kūkā ihola i manaʻo no lākou, ʻo kahi mea nāna i hoʻopuka kā lākou ʻōlelo, ʻo Kahalaomapuana na ko lākou muli loa. Eia kāna ʻōlelo, He nani ia, ua maliu ʻole maila ko kākou kaikunāne aliʻi i kā Maile Haʻiwale a me Mailekaluhea i ka kā lāua ualo aku. E aho e hele nō kākou ma uka a kahi e pae aʻe ai lākou. A laila, no Mailelauliʻi e kaukau aku ko kākou kaikunāne, maliʻa o aloha maila, maliʻa o aloha mai iā kākou. Ua holo like aʻela ia manaʻo iā lākou. Paʻakikī ka heluhelu ʻana. A haʻalele lākou iā Keaʻau, hiki mua nā kaikuahine i Punahoa, ma kahi i kapa ʻia ʻo Can I see that Komokapa? Kanekapa. Noho ihola lākou ma laila. Hiki i hope o ʻAiwohikupua mā. Iā ʻAiwohikupua mā i ʻaneʻane ai e pae mai ma kahi o nā kaikuahine e noho aku ana, ʻike maila ʻo ʻAiwohikupua e noho aku ana kona mau kaikuahine. Kāhea koke aʻela ʻo ʻAiwohikupua i nā hoi waʻa a me nā hoʻokele. Haʻalele kākou i kēia awa, no ka mea, eia nō ua poʻe uhai loloa nei. E pono kākou ke ʻimi aku i awa ʻē aʻe e pae aku ai. Iā lākou i haʻalele ai i kahi a nā kaikuahine e noho ana, hea akula ʻo Mailelauliʻi ma hope ma ke mele penei. Kuʻu kaikunāne kapu, lani ʻihi kapu o kuʻu manawa ē, he aha ka hala nui? Pāweo ai nā maka o kuʻu haku, kapu ai ka leo i ka ualo, ka ualo hoʻi a kou mau pōkiʻi, kou mau pōkiʻi kaikuahine hoʻi. E maliu mai, e maliu mai i nā hoa ukali, nā hoa piʻi pali o Hāʻena, kokolo pali o ke alahaka, alahaka ʻūlili o Nuʻalolo, pali kuʻi ē, kuʻi o Makana, e ala ē, hoʻi mai ē, hō mai ka ihu i ou mau pōkiʻi, a hele aku i kāu huakaʻi. I ka huakaʻi hoʻi a ke aloha ʻole ē, aloha ʻoe, ʻike aku, ʻike aku i ka ʻāina, ka maka o nā mākua ē. A lohe ʻo ʻAiwohikupua mā i ka leo o kēia kaikuahine, lana mālie ihola nā waʻa. A laila ʻī akula ʻo Kahalaomapuana, Pono ʻiʻo kākou. A kai nō hea ʻana i lana mālie ai nā waʻa. Hoʻolohe aku kākou ʻo ka leo o ke kāhea mai, a kau kākou ma luna o nā waʻa, a laila palekana. A liʻuliʻu kā lākou lā hoʻolana ʻana i nā waʻa, ʻo ka huli akula nō ia o ʻAiwohikupua mā e holo, ʻaʻohe wahi mea a maliu iki mai. A hala akula lākou lā, kūkā ihola nā kaikuahine i ʻōlelo hou na lākou, ʻo Kahalaomapuana nō ko lākou mea manaʻo. ʻĪ maila ʻo ia i kona mau kaikuaʻana, ʻElua māʻua i koe, ʻo Ao a me Maile Pākaha. ʻŌlelo mai hoʻi ʻo Maile Pākaha, ʻAʻole nō e maliu mai iaʻu, no ka mea, ke maliu ʻole aʻela kā hoʻi ko kāua mau kaikuaʻana, oki loa aku paha wau. I koʻu manaʻo, e aho paha e hōʻalohaloha aku na kahi mea ʻuʻuku o kākou. Maliʻa o maliu mai iā ʻoe. ʻAʻole naʻe he ʻae o kahi muli loa, a laila, hōʻailona ihola lākou ma ka hukihuki ʻana i nā pua mauʻu. ʻO ka mea lōʻihi o ka mauʻu, ʻo ia ka mea nāna e hōʻalohaloha aku ko lākou kaikunāne. Akā, i ka hōʻailona ʻana, kū iā Kahalaʻōmapuana ka hōʻailona. A pau kā lākou hana ʻana no kēia mau mea, haʻalele lākou iā Punahoa. Hele ukali hou maila lākou ma kahi e loaʻa ai ko lākou kaikunāne. Ia hele ʻana, hiki lākou i Honoliʻi. Ua hiki mua ʻo ʻAiwahīkūpua mā i Honoliʻi. Noho maila lākou nei ma kahi kaʻawale, a pēlā nō hoʻi ʻo ʻAiwahīkūpua mā ma kahi kaʻawale. Iā lākou ma Honoliʻi ia pō, kūkā ihola lākou e moe kekahi poʻe a e ala hoʻokahi. A holo ia mea iā lākou. Hoʻomaka ko lākou wati e like me ko lākou hānau ʻana a i ko lākou kaikaina ka wati wanaʻao o ke kū ʻana. ʻO ke kumu o ia hana ʻana a lākou pēlā, i ʻike ʻia ka manawa holo o ʻAiwahīkūpua mā, no ka mea, ua maʻa kona mau kaikuahine i ka holo ʻana mai, mai Kauaʻi mai, ma ka wanaʻao e holo ai. Kū akula nā kaikuahine i ka pō a hiki i ko Maile Pākaha wati e kū ana. Hoʻomākaukau ʻo ʻAiwahīkūpua mā i nā waʻa no ka holo ʻana. Hōʻala akula ia i kekahi poʻe o lākou a ala like maila lākou a pau.